Helo a croeso I Gemau Retro. Heddiw yn chwarae Combat Cars. enw fi yw Riley. A enw fi yw Samuel. Wedyn fi'n mynd I bod yn Ray. A bydd fi'n Metro. Mae Ray yn cael car holding o 3 a top speed yw 4 ac acceleration yw 2. A wedyn mae Metro yn cael car handling 2, top speed 1 a acceleration 5. Ia, beach track 1. A lap record yn 23 eiliad. Right, dechrau. A fi'n mynd y car melyn y melyn. Fi ar y sgrin top a Sam ar y sgrin gwaelod. Ni ddim yn y gorau at hon. Eto, ni ddim yn really... Ni ddim wedi cael llawer amser I ymarfer, ond ni'n un dda. Ni mewn tîm hefyd, so os un o'n ni'n cyrraedd y top, ti'n gwybod fel, top 3, fi'n meddwl, bydd I troi. Na ni'n llawer tu ôl I pawb, Fi yn 6 edrych. a fi'n 5 munud. O, fi'n gweld car glas. Dyna fe. Bang, fi boost off fe. A fi'n trio boost o past. Yes! Fi di pas o. O, na, mae car melyn. Mae'n seithi ata fi. A na, fi jyst di mynd fflio mewn I head. Na, fi di mynd headfan just I barrier. Fi'n dal yn dweud unrhyw. A fi'n 4 A fi dal A fi am bod mewn y top 3 I mynd troi. So fi jyst yn curo car glas on. Tia'n curo car glas a gorffen o weith yn mynd yn troi. Yes! Fi finisio fe. Sam yn cael chant. Ond... lycus Sam. Ond bydd Sam yn dal mynd mewn fi'n meddwl. Oherwydd... Fi di creu fy troi. Ond fi ddim yn 100%. Yn siŵr. Os ydych chi'n cael cornel top, mae'n dweud sawl speed ni cael. Fi'n meddwl hwnna'n diwedd y gêm gyntaf ni. Ni'n chwarae un mwy gêm oherwydd o'n I ddim yn y gorau. So mynd eto. Fi dal mynd I bod yn Ray. Andrew. Mae Ray yn cael car handling 3 a top speed yw 4, acceleration 2. Wedyn mae Andrew yn cael car handling 2, top speed 2 a acceleration 5. A ni ar beach tracks, a ni ar traeth. Fi yn mynd I gael dechrau da, a sy'n ofio rhoi bus fi ar y bwton I mynd, ond fi'n un dda, fi'n lan at 200 o speed. Ni'n cael 15 eiliad I cwrs ffinisau'n gyntaf. A ni'n cael mwy eiliadau. Fi wedi gorffen y lap gyntaf fi'n mynd 28 eiliad. Fi'n ar top, wel, fi ar y sgrin top a Samuel ar sgrin o gwaelod. Eto. Mel bydd yn fel hyn trwy'r gêm fi ar gwaelod a ti ar top. Rydw I yn 5 a mae Samuel yn 6. Rydw i'n gweld car... Yes! O na! Na! Mae'n tynnu I ffwrdd o fi. Ond fi fi cadw lan I fe. Samuel yn llawer tu ôl. Fi'n cael
Score now 3.9. A mae Sam yn cael 15. O, 11 fed. Fi'n meddwl ti. Un mor game te. Fi'n neud head to head. Yeah, head to head. Just i newid e dros o tip bach. Riley and Fi'n mynd i aros fel Ray. Fi'n mynd Jackal. Fel ti'n gwybod, Ray'n cael car handle yn 3, top speed yw 4, acceleration 2. Ewan, y character newydd fi'n defnyddio yw Jackal, mae'n cael car handle yn 3, top speed 4 ar acceleration 1. Mae speed Sam di bod yn fel 1, A nawr dros a mae'n mynd lan llawer, ond acceleration ti di mynd Ie, lawr. dyna ddim yn yna fanner. Ni ar y traeth. So, y fi fy Sam. No, A fi down ar y gwaelod. Sam yn... Fi'n cifo Sam. Fi'n always cochi fyna. Fi wastad yn just bwro ochrau. O, Sam yn dal lan I fi, ond fi ddim yn lawer fe. Na. Sam di mag... A fi... O, dyna fe. Na, fi'n meddwl fi'n mynd I... O, fi yn y lead swen. Mae'n dweud Sam yn cyn fi am ryw reswm. Fi'n meddwl fi'n cyn fi. Fi yn nawr. Ie. Fi'n butch mae galen yn neud y tîm. Fe'n off I roi oil lawr. So fi'n llithrio. Na, ond fi'n just cael boost. Ond just dim yn y gorau. Sam, fi'n meddwl mynd I cimo fi gyda character newydd e. Fi'n offi'r character yn really gyflym. Mae'n Sam di cael... Fi di cael 80 Neol. Fi di ennill fighter 1 Dwy. eiliad. Player 1. Yep. So, diolch am gwrando I Gemau Retro. A hoffi'r fideo a roi neges. A subscriber. Diolch.